acara yadnya sesuunan, mangdané napi sané pacang kalaksanayang sida mamargi manut geguman. Maka purwakané ngatur, Om Swastiastu. Dané jero mangku, sané sida rauh, kasucian dané sané jagrag tiang. Bapak Camat, sané kaangganin olih Kasi duéné, iki Pak Wayan Mudra, sané kusumayang titiang. Dané jero mekel, sané ngwawa Désa Adat Tangkas, sané kusumayang titiang. Dané jero bendésa, Désa Adat Tangkas, sané sampun karampih olih para prajuru, dan petanda duéné, nyarikan duéné, jangkep rauh ketengan, dan kasarengin taler olih angga sarwa désa, pada sekerta désa, para klian banjar adat ring wewidangan Désa Adat Tangkas, taler para klian banjar dinas, sané sida rauh sareng sami sané kusumayang titiang. Punika taler manggala prawartaka Bulan Bahasa Bali, Désa Adat Tangkas, sané wangiang titiang. Bapak saking Babin Kamtibmas, ya. Sané setata nyagra wewidangan duéné niki, sané wangiang titiang. Para angga panuréksa, sareng sami, sané sida rauh, taler sané wangiang titiang, manggala sekolah, nggih, kepala sekolah, kita rauh, nggih, sareng sami, sané sida rauh, taler sané wangiang titiang, pamekas para alit-alit, para peminat, wimbakara sajeroning Bulan Bahasa Bali, sareng sami, sané sida rauh, sané sih tresnain titiang. Rasa rahayu bagia.